Bienvenidas a Moda Angie, Academia de Costura, Corte y Confección. El día de hoy vamos a confeccionar la blusa de la clase anterior. Quiero que observen algo. Aquí agregué sus costuras. Y esta pieza que debe de quedar doble, si observan aquí tengo tela doble y aquí también. Doblé la parte final hacia acá para cortarla una sola vez y ya me salga 2 tantos. Esta me tiene que salir en 4 tantos, que es la parte de la espalda. Acá tenemos la parte de la espalda. Aquí yo debería de haber agregado costura. ¿Por qué no le agregué yo costura al mío en la espalda? Porque mi espalda es angosta. Yo más bien donde tengo mucho más volumen es al frente. Entonces yo aquí no le voy a poner costura, me va a disminuir 1 centímetro. Y va a ser el centímetro de más que ya ven que tenemos en el contorno de busto, que dejé yo esta parte, la sacamos con el mismo delantero. Y acá, miren lo que hice, corté este pedazo de tela para que aquí quede con centro cerrado, miren, aquí, y ya corto las 2 trozos de la manga que vamos a poner. Entonces ya aquí ya tengo yo todas mis piezas. Bueno, vamos a cortar. Bueno, vamos a empezar a armar. Yo tengo aquí lo que es el cuellito de la parte de adelante y el cuellito de la parte de atrás. Vamos a coser por los hombros. Aquí vamos a coser. Le voy a poner nada más alfilercito para sostener y saber qué pieza va con qué pieza. Vamos a tener 2 juegos de este. Entonces los 2 lo vamos a hacer así. Quedaría 1 y quedaría 2. Así, tengo 1 y tengo 2. Estoy cosiendo por el revés. Entonces no lo llevamos. Luego vamos a tener lo que cortamos de la pieza de la manga. Voy a marcar dónde está mi espalda, que está aquí. Y voy a marcar también la parte central para saber dónde la voy a pegar en la unión de hombros. Y ya que tengo esas marcas, voy a abrirla y vamos a coser por aquí, por donde se ve como una V. Aquí está, miren. Vamos a hacer lo mismo con las 2 mangas. Esta blusa se arma muy fácil, van a ver, les va a gustar hacerla. Nos entretenemos haciendo un poquito el molde, pero ya la confección es más rápida. Aquí lo dejo así. Entonces voy a tener una y las 2. Y aquí tenemos nuestros 2 cuellitos. Bueno, acá vamos a tener ahora lo que es la blusa. De las partes de la espalda la vamos a unir por el centro. Miren, esta es mi espalda. La voy a unir por el centro, que está cortada. Y luego abajo voy a poner el delantero. Y nos va a quedar así. Ay, mi gatito quiere entrar. Déjenme abrirle porque si no, no me va a dejar. Bueno, ya que la acomodamos, vamos a coser todo el costado y vamos a coser hombro y cosemos todo el costado. Bueno, vamos a la over a coserlo. Bueno, voy a empezar a coser. Voy a coser primero lo que es la parte de la espalda de mi blusa. Acuérdense que podemos hacer un pequeño remate en la over para que no se nos descosa. Que como va a ir con costuras encima, pues no importa. Entonces aquí ya tenemos acomodados en la espalda. Así rematamos en over. Y ahora sí, damos toda la costura hasta el final de la espalda. Acomodando siempre que las telas queden bien acomodadas.
Voy a coser hombros. Listo, un hombro, voy a coser el otro hombro. Vamos a coser costados. Cosemos el otro costado. Bueno, de la blusa ya terminamos. Ahora vamos a coser las manguitas. Una, vamos por la otra. Si observan, aunque está aquí en pico, yo hago esto y entonces la máquina me va a coser así y no pierdo este piquito de aquí. Para que no se estén complicando de pararse aquí y luego dar acá. Como son dos agujas, no podemos hacer lo mismo que en la máquina recta. Y cosemos los hombros de los cuellos.
cosimos todo lo que habíamos quedado de coser. Vamos a acomodar nuevamente lo que sigue. Bueno, vamos a poner nuestro juego de cuello uno encima del otro. Y de uno de los dos lados, una vez que coso aquí, voy a meter este es un elastiquito, miren, para poner el botón. Entonces yo voy a ponerle este botón. No me gusta poner a mí botones chiquitos porque después no los puedo abrochar, miren. Entonces yo voy a marcar hasta dónde. Este es el pedazo que yo tengo que meter cosido. Entonces ya que haya cosido yo todo esto, voy a levantar, me lo voy a llevar allá a la over y aquí donde yo ya tengo cosido lo voy a meter a medio centímetro. Si se fijan, aquí yo tengo medio centímetro, le puedo marcar aquí. Y voy a poner y voy a pasar la over. Vamos a pasar over así, todo esto hasta acá. Y las mangas, vamos a pegar las mangas. Esta es mi manga ya cosida. La voy a voltear para dejarla doble. Y una costura la hago para un lado y otra para el otro. Y voy a ponerle ahí un alfilercito. Y también le voy a poner alfileres a la mitad aquí, para que no se me mueva a la hora que yo esté cosiendo aquí en el filito, donde queda la tela doble. Vamos a ir poniéndolo ahí. Aquí le vamos a poner. Y esta marquita es la que me va a decir que esto va en el hombro, en la costurita del hombro. Miren, dejé una marquita de este lado y una marquita de este lado para que deban de quedar juntas. Y miren, aquí está la otra marca. Y voy poniéndole así para que no se mueva a la hora de que yo acomodo. Mi tela es licra algodón, miren, completamente elástica, miren. Entonces vamos a acabar de acomodar esto. Voy a hacer lo mismo con las dos mangas. Una vez que ya tengo los alfileres que me van a sostener el filo para que no se me mueva, voy a traer la blusa. La vamos a poner al derecho. Aquí está mi blusa al derecho. Y voy a buscar el hombro. Va a entrar con la parte que está con centro doble hacia adentro. Aquí miren. Y lo voy a empezar a pegar. Acuérdense que debe de quedar aquí en la parte de en medio, con este. Le voy a poner un alfiler para que me ayude. Y el otro alfiler lo vamos a poner en la parte de abajo, miren, aquí, donde juntan todos. ¿Ven por qué puse estos? Para que no se me mueva a la hora que yo estoy acomodando. Y ahora sí, vamos a acomodar de cada lado, miren, así. Una vez que ya quedó aquí acomodado, puedo poner unos alfilercitos intermedios para que no se me mueva a la hora de que yo voy a coser, porque pues es más de una telita. Miren, aquí acomodamos bien, bien acomodado. Tengo que acomodar que las tres queden aquí, para no batallar a la hora de que yo coso. Y de una vez voy a aprovechar, ya que acomodo la manga, vamos a aprovechar a hacerle la bastilla a 2 centímetros, 2 centímetros y medio. A esta no le agregamos bastilla porque va un poquito más arribita de la cadera. Entonces, para que nos quede así, no queda ni muy zancona ni muy larga. Si ustedes la quieren más larga, pues le agregan lo de la bastilla. Pero en el modelo no se veía tan larga. Entonces yo voy a coser los dos lados así. ¿Cómo se va a ver? Miren, esta ya la cosí. Miren, queda así. Y de adentro está aquí la costura. Bueno, entonces vamos a coser estos dos. Y de una vez yo marqué la bastilla. Miren, aquí está la bastilla. Para ir a hacerla
a la collaretera. Bueno, ya estamos aquí en la máquina. Voy a pegar primero la manga. Siempre yo inicio un poquito retirado de donde está la unión de costuras. Entonces voy a iniciar aquí por la parte de abajo de la manga. Por la axila empezaría. Y voy a meter un pedacito. Para que me dé tiempo de... Aquí ya está acomodado. Voy a quitar el alfiler. Y vamos a coser. Vamos a coser los cuellitos. Voy a coser primero todo el escote y luego los laterales para poder meter el ojalito. Bueno, aquí ya está. Aquí es donde yo voy a acomodar. Fíjense bien, voy a sacar el hilito aquí para poder rematar. Y me voy a traer este. Acuérdense que quedamos que mi over cose a medio centímetro. Entonces aquí yo lo voy a poner aquí, miren. Aquí en la parte de arriba. Voy a voltear mi tela. Y vamos a coserlo ahí. Después le podemos dar una pasadita con la máquina para que quede más fuerte. Aquí yo remato. Y voy y coso del otro lado también. Ahora sí vamos a coser nuestra bastillita a la collaretera. Bueno, vamos a coserle la bastillita en la collaretera. Miren, aquí los puntitos se ven donde voy cosiendo yo.
pedacito encima de la otra costura para que me sirva como de remate y nos vamos a pegar el cuello. Ya está aquí el cuellito cosido, ya lo tengo al derecho. ¿Qué vamos a hacer? Aquí en la parte de abajo vamos a abrir una costura para un lado y otra para el otro y las voy a juntar y voy a medir más o menos unos 2 centímetros y los voy a marcar. Vamos a ir a coser a la máquina recta este pedacito. Miren, quiero que vean cómo queda acomodado, para que vean qué es lo que se va a ver. Al coser nosotros cuando yo lo volteo, queda así, miren. Aquí queda, miren, para que a la hora que yo pegue, un pedacito quede aquí pegadito. Entonces aquí le vamos a coser donde puse el alfiler y miren, aquí ya va a quedar para su botón y ahorita les digo cómo lo pegamos. Entonces vamos a coser primero este pedacito que es como 2 centímetros. Abrimos y voy a hacer, fíjense bien, una costura hacia un lado y la otra hacia el otro. Bueno, ya lo tengo aquí cosido, vamos a la blusa. Miren, aquí ya nos quedó pegadito, con una costura para un lado y para el otro. No tiene revés ni derecho, me da lo mismo. Entonces voy a tomar mi blusa al derecho y vamos a acomodar la parte de la espalda. Aquí miren, esa costura que acabamos de hacer va a ir aquí en la espalda. La del hombro con el hombro. Aquí tenemos el hombro de la espalda. Un poco más arriba, hija, porque no se ve. A ver, miren, esta queda aquí, hombro con hombro. Fíjense, aquí va. Déjenme acomodar esta de acá. Y en el escote de adelante hay que marcar mitad y mitad para acomodarla. Entonces déjenme marcar mitades y ahorita se los muestro. Bueno, ya nada más vamos a pegar el cuello. Voy a empezar por la espalda y un poquito atrás de donde dejé el primer alfiler. Lo quito y coso todo el ruedo.
Terminamos la blusa, déjenme se las muestro. Bueno, miren, aquí ya está terminada. Está la forma de aquí de la manga, vean, aquí está el cuellito. No queda ninguna costura por fuera, miren, todo queda por dentro. Ya nada más nos falta ponerle la imagen aquí. Y miren también el ruedo, qué bonito se ve, miren. Bien, bien hechecito. Bueno, espero que les haya gustado. Hasta la vista.